Yo xyoo na, nyob zoo nej txhua tus. Ntev kawg lawm tsis tau los thaij clip video rau nej saib na. Los saib ob tug qaib sib ntxais no na. Los saib seb tus dawb thiab tus daj thiab tus twg zeeg yom. Saib seb ob tug qaib no tus twg yog tus zeeg tus twg yog tus xwb na. Los ntsia ua ke thiaj paub na. Tus dawb heev kawg tus dawb. Yog tus daj no xwb kiag. Tus dawb yeej los thaij me li no rau nej tau saib thiab. Leej twg ho pom kuv daim clip no ces nov qab tiv tam kuv thiab pab muab share thiab kom like rau kuv na. Txog no ntau, tus dawb tod nws yog tus yeej na. Tus no ces nws xwb lawm yom. Los thaij li no xwb na.